Bismillahir Rahmanir Rahim. Akbor Birbolor ekkán kaháni, mani zindigir lá bicí zoruri ziníc yían. Yían dorcón cástror bútottun ziníc, mani filosofir bútottun. Filosofir mani ó yían, dorcón cástror mani, filosofir mani yían de, honó ekkán zinícoré ekbare deep or mazé zaiyóre buzón. Ziníc yíanoré reza reza goríyoré, mani ebbe zorra zorra goríyoré buzón, yíanor nam óiye de filosofi. Etolla ze honó subject or mazé ekbare ahéri degree zibá asé íba PhD, mani Doctor of Philosophy degree íba de. Yíanor motolob óilde manúic íba subject íbare reza reza goríyoré detailly buzé. Te yíanor nam ó filosofi. Yíanor nam óilde filosofi. Tóile Birbol ze accíl, Akbor accíl de baccá, Birbol accíl de Akboror uzir. Uzir abar Birbol elómdar accíl, elómdar accíl de accíl, darcónik accíl. Bicí buddíola manúic accíl. Ar Birbolor elóm, Birbolor cíkka bicí deep, mani accíl, darcónik accíl. Te Birbol edde Akbor, Akbore ze honó ekkán, baccáir mazé ze honó ekkán ziníc bicí issá Birbolottú biyasana loitó. Akboror dorbaror mazé ze mamela ókkolor fáisala goittó, mamela moddima ziín aitó, case aitó, íinor fáisalar mazé bicí issá Birbolor fáisala hamor mazé aitó. Etolla Akboror Nouroton. Nouroton mani Akborottún mani roton hoó de mani kimoti ziníc, kimoti fattór roton hoó. Akboror dorbaror mazé endilla kimoti kimoti nouwa manúic accíl. Akbore nam dil de Nouroton. Rotno. Íinore mani kimoti fattór nam loiyóre mani rotno nam dil. Éçe bútore hás, hás mani íin Akboror hás manúic, éçe bútore Birbol ekzon. Bolke Nouroton mazé Birbol mani ekbare mani high class ot. Te aksar issá mani Akbore Birbolor loiyóre moza ó goittó. Te ekkán kissá asé de, ekdin Akbor loiyóre Birbol loi bazarot giyé, bazaror hálot saibolla. Te bazaror mazé zaiyóre deké de dhoóñr dhoóñr duan, e zobanar mazé óile supermarket dhóro na, dhoóñr dhoóñr duan ókkol bon dahá zar. Te Akbore Birbolore hoódde, "Kiré, befar ki? Etó dhoóñr dhoóñr duan zodi ín bon táile to mani market mani low ói zaibogói, tar baade decór haz karbar mani monda. Etolla no niya duan bon ódde ki mamela ki, tará duan bon gorí ke raikké ekkena mani kissá, ói ki hoóde mani mamela yián keén óiye de sa." Te Birbole ki goijjé, nizor fulic di feçáiye, mamela keén óiye, itará duan bon gorí ke raikké tuwai saibolla, mamela ki óiye yián tuwai saibolla fulic niyalai diyé, fulic bair gorí diyé. Fulice tuwaite mani marketottún niyaliyóre hoddúr zehón giyé, dehédde de mani duan ziín bon óiye, íinor mal bone de ze workshop asé, harhána, harhánaó bondo. Eçé hodiggín harhána kúla, manúic kessú asé, kessú nái. Te eçé harhánar mazé zaiyóre mani fulice fusár gorí saádde ki, tuáñrar harhána ká bondo? Harhána ínor eçé duan bondo, eçé harhána ká bondo? Te eçé harhánar mazé manúic zuún asé, úne hoódde harhána bondo ói giyé de, harhánar mazé mal no boner. Eçé harhánar ummál hoduggún manúic zará harigor, hoódde harigor ókkole mani hoduggúne zuwa kélaiyé, zuwa kélar mazé dhañço thiañ faiyé, ítara añárattú ham ín gorá no fare, ham sári diyóre, ham eri diyóre giyé goi. Ítara zonor zoriya eçé ham bon ói giyé goi. Mal no boner. Te fulice aiyóre Birbolore mani riport diyé. Birbole aiyóre mani Akborore hoiyé, bacca Akborore hoiyé, endilla endilla mamela, duan bon, harhána bon de tolla, harhána bon, ummál ókkole zuwa kélai thiañ faiyé de ar ham no gorér de tolla. Te Akbore Birbolore baccá hoó de íba baccá, decór hálot, baccá ókkolottún ratiya gúm no, decór hálot ín fikir goré de. Ar noóile dec salai faribó né? Baccá Akbor tará óilde super power, mani king, super king. Te baccáye báfite báfite decór sinta no né ebar, duan bon táile bebsá banijjo, tejara, bizines bon táibo, bizines bon táile dec yián torki keéngorí goríbo, baccáttu sinta yián asé, sinta yián, sinta gorí gorí Birbolore baccáye ekkán hotá hoiyé de ki, hoó de Birbol, hoó de eén uggúa suluk, suluk mani óilde probab, Ingrazir mazé hoó de probab. Eén uggúa probab bana, mokola, suluk, añárar Bormísor mazé hoó de segepung. Eén uggúa segepung bana, eén uggúa suluk bana, suluk zibá dukkór hálotor mazé fúnile dil kúci ó. Kúcir hálotor mazé, cúkkor hálotor mazé fúnile dilor mazé duk aiyé, ferecani aiyé. Mani kúcir hálotot, cúkkor hálotor mazé fúnile manúic ferecan ó, ferecani aiyé. Dukkór hálotor mazé fúnile manúic kúci ó. Endilla uggúa sentence, sentence edde mani probabor mazé bec kom asé. Sentence óiye de grammatical, grammatical zibá bonibo íba sentence. Probab zibá asé íba grammatical no. Íba boson banaiyóre, segepung banaiyóre hoó de íbar mazé grammar tramaror giya nái. Ene ekkán banaiya hotá, endilla uggúa segepung bana, uggúa boson bana, suluk bana. Birbole hoó de ki, thík asé, aññí suluk banaiyum, beinna dorbar zehón házir óibo, baccáye mani uggúa dheli uggúa dorbar goré. Íbar mani uzir nazir beggún házir goré, nourotno ziín asé, nourotn, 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 mani nourotno ínoré házir goré, tarfore mamela, moddima, keis meis ziín asé, ín, ínor solution niyala, ín mosala hól goré, te dheli uggúa mane masalan, binnar thaimot eriya, biyanar thaimot maze mani uggúa dorbar boiyé de, te hoó de aññí ya banaiyum, masalan ratiya banaibó dóro na, boson íba ratiya banaiyum, biyane aiyóre dorbaror maze beggún házir óile e thaimor maze fúnai dim. Te ratiya Birbolor boson banaiyé, segepung probab banaiyé, biyane zehón dorbar házir óiye, tar baade ebar dorbaror maze Birbole fúnai diyé. Dukkór hálotor maze tákile mon kúci ó de endilla, cúkkor hálotor maze tákile mon ferecan ó de endilla, segepung probab Birbole fúnai diyé de, یہ وقت گزر جائے گا۔ Darcon, darconik filosofi hare hoó? Zindigir reality, reality of life. Zindigir honó hálot permanent no. Zindigir honó situation, honó hálot, honó obosta permanent no. Temporary. Yián buzáiye de zindigir honó hálot, cúkkor hálot ók, dukkór hálot ók, kúcir hálot ók, ferecanir hálot ók, permanent no, temporary. Kucíc gorón to insánor ham, dukkót foille, honó uggúa maincé dukkót foille, mani dukkóttun niyolibálla to insáne kucíc goré, cúkkot foille cúkkot táibolla insáne kucíc goré, yar baade yó permanent no. Dukkót foille eddin ne eddin kúci aibó, kúcit foille eddin ne eddin duk aibó. Filosofer ókkole graf banaiyé zindigir. Graf. Up, down, up, down, up, down. Zindigi kene uor mikká uçíbo, kene nisor mikká lamibo, kene uor mikká uçíbo, kene nisor mikká lamibo. Mathematician zara asé, ítara mani mathematicsor mani ki banaiyé? Uggúa hísab banaiyé zindigir. Zindigi adá kúci, adá ferecani, adá cúk, adá duk. Duniyanore milaiyóre zindigi 50 percent, 50 percent, 50 percent, 50 percent. Duniyan minaile ki ó? 100 percent, 100 percent yián óiye de life, zindigi. Iín óiye de filosofir, mani zindigire zará murot zaiyóre buijjé, zindigire zará reza reza goríyore buijjé, zindigir situationore zará mani zorra zorra goríyore buijjé, endilla filosofer ókkole hoi fare de hotá, "یہ وقت گزر جائے گا۔" Uggúa sentence cúdu, sentence no, uggúa cúdu ek lainor probab, ek lainor uggúa boson, segepong. Fura zindigire ekkubare ere bútore golai félaiye. Fura zindigire ekkubare golai félaiye ere. Te ar uggúa hotá asé de, ódode yián loiyóre related. "یہ وقت گزر جائے گا", yián loiyóre related. Iín buzonor mazé hotá no táiye. Insán to beggúne dhoilla no. Ar insánor ze zindigir ze step step, stage stage asé, obuzottu cúru ó, mar feçottu forire mani manúic íbar to mani demak temak mani ham no gore de thaim íbat gura fuain. Yián tulottu cúru ó, buza fura óite óite zindigi furai zagói. "یہ وقت گزر جائے گا", yián buzite buzite zindigi furai zagói. Yián hákikot zindigir, zindigir reality yián. Etolla yián loi related arek mani filosofer, cáyer, íbaye hoódde ki, "بہت دیر سے سمجھ آتا ہے دیر ہو جانے کا مطلب۔" بہت دیر سے سمجھ آتا ہے دیر ہو جانے کا مطلب۔ Zindigir mazé, baás thaimor mazé goijjúm deri, goijjúm deri, zaiyum deri, zaiyum deri, hoiyúm deri, hoiyúm deri. Engori goriyóre mani thaimore mani ki gorón? Hoiyúm de, hoiyúm de goitte goitte en thaim uggúa aiyóre foóñse ai. Hoónor baade, e thaimor mazé aiyóre zodi hoilé, e thaimor mazé aiyóre goríle, honó ekkán ham, yíanor ar ki no táke, dam no táke. Yíanor wokto soli giyói. Hoibor wokto soli giyói, goríbar wokto soli giyói. E thaimor mazé aiyóre yían dam sára ói zagói. E thaimor mazé buzónot aiyé, añáttun yían age hoi felon accíl. Ham yían aró bout age gorí felon accíl. Ze zagar mazé zonor accíl, yían bout age zonor accíl. Hotónor mazé buzónot aiyé, zetónor mazé ziníc yían bekar ói zagói. Aksar manúicor zindigir mazé mamela iín ó. Etolla hoódde, "بہت دیر سے سمجھ آتا ہے", lately, bout deriye zaiyóre mani, ekbare mani, bout deri mani, ham yíanor thaim fura zonor baade, ze thaimor mazé mani deké ham yíanor thaim soli giyé goi, añí ze thaimor mazé ham yían goríbolla aiccí, hotá yían hoibolla aiccí, e thaimor mazé yíanor ar kimot nái, ham yían already ói giyói otóba noóile noói giyói, thaim furai giyói yíanor, wokto furai giyói. Hóde e thaimor mazé, éinilla derir thaimor mazé zaiyóre hotá yían buzónot aiyé de. دیر ہو جانے کا مطلب۔ Deri ói giyé goi, yían buzónot aiyé de hotónot, zetónor mazé ham yían already deri ói giyói. Maincé ekkán hotá no hoó né? Cómoi táite solo, cómoi táite áñço, cómoi táite goró, cómoi furai gelói, cómoi yían ar ki no aibó, loutiyóre mani wafes ar no aibó. Giyói de yían giyói. Yían buzónot aiyé de yó furonor baade. Cómoi táite no gorí, cómoi táite no hoi, cómoi táite no zai, yá ki ói giyé goi? Already cómoi fas ói giyé goi, ehón bekar ói giyé goi. Etolla hoódde, "یہ وقت گزر جائے گا۔" Bout boro dorcón Birbolor. Bout boro dorcon. Etolla ze ze hálotor mazé asé, hálot yían no táibo. Yían zaibói, arekkán noiya hálot aibó. Ekkán nuwa situation aibó. Etolla hálot ziyán, zetónor mazé asé, yíanor mazé ziyán important, ziyán gorá forer, ziyán gorónnan zoruri dorhar, yían e thaimor mazé gorí félo, forottú goijjúm, baádottú goijjúm hoiyóre ki no goijjó, rakí no diyó ham yían. Ze thaimor mazé baádottú goittó zaiba, e thaimor mazé already thaim fúrai giyói. E thaimor mazé buzó no táibo de ki, ham yían gorónor thaim already fúrai giyé goi. Yían bekar ói giyé goi, goríbar ar thaim nái. Assalamu alaikum.